Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дарддӕры размӕцыды фӕндиӕгтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдар бабӕрӕг кодта Кавказаг инвестицион форум. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт ахуырадон уагдон куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ. Периодикон мыхуыр рафыссыны фадат куыд цӕуы ацы компанийы. Размӕ цӕут ӕмӕ уын ӕххуыс кӕндзыстӕм нырӕй фӕстӕмӕ дӕр, банысан кодта йӕ раныхасы Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдар Михаил Мишустин. Уый хайад райста Грознайы уагъдцӕуӕг Кавказаг инвестицион форумы ӕмӕ уӕлдай хъусдард аздӕхта нӕ республикӕйы рауадзгӕ продукцимӕ. Грозный абон йӕ куыст адарддӕр кодта иууыл егъаудӕр форумтӕй сӕ иу, кӕцыйы хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн регионты амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ бизнесментӕ. Кавказаг инвестицион форум бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдар Михаил Мишустин дӕр. Уый бацымыдис кодта форумы Хуссар Ирыстон цы продукци равӕрдта, уымӕ. Уӕрӕсейы Хицауады Сӕрдарыл сӕмбӕлдысты президент Гаглойты Алан, Хицауады Сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт. Михаил Мишустин нӕ республикӕйӕн загъта ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ размӕ цӕут ӕмӕ уын ӕххуыс кӕндзыстӕм нырӕй фӕстӕмӕ дӕр, загъта хицауады сӕрдар Гаглойты Аланӕн. Хуссар Ирыстонӕн йӕ бон у ӕнтыстытӕй сӕрыстыр уӕвын, иуазы мидӕг республикӕйӕн бантыст дыууӕ егъау проекты сӕххӕст кӕнын. Уыдон сты ӕрдзон дур къахыны куыстуат ӕмӕ консервтӕ уадзӕн завод. У нас есть продукция базальтового завода, который также в этом году заработал на полную мощность. Также мы предоставляем коньячно-винную продукцию. Еще мы предоставляем также у нас завод был построен 2 года назад. Это кельтская пивоварня, которую мы уже экспортируем во многие регионы Российской Федерации. Форумы сӕйраг хӕс у Цӕгат Кавказы субъектты экономикон фадӕттӕ раргом кӕнын, алкӕцыйы дӕр сӕ размӕцыды бынӕттӕ саразын ӕмӕ инвестортӕ ӕрӕмных кӕнынӕн, сӕрмагонд куыстуӕттӕ ӕмӕ ног куысты бынӕттӕ саразынӕн уавӕртӕ саразын, банысан кодта Мишустин пленарон рабадты рӕстӕджы. Есть неплохие результаты, хорошая динамика в промышленности, прежде всего в обработке, в сельском хозяйстве, по сбору плодов и ягод, зерновых и зернобобовых. Это все стало возможным благодаря слаженным действиям федеральных и региональных органов власти и институтов развития. Выполнению мероприятий, которые предусмотрены стратегией и государственной программой по развитию Северного Кавказа. Кавказаг инвестицион форумы Хуссар Ирыстон равӕрдта сӕнуадзӕн завод Ирон сӕны хӕххон хъелаг бӕгӕныфыцӕн ӕмӕ Бӕгъиаты суаруадзӕн заводты, куыстуат Ирбазальт рауадзгӕ продукци, афтӕ ма компани Импульс-ы продукци дӕр, кӕцы архайы ӕрдзон дур къахыныл ӕмӕ йыл кусыныл. Кавказаг инвестицион форумы Хуссар Ирыстон фыццаг хатт хайад райста ацӕугӕ азы, уӕд уый уагъд цыд горӕт Минеральные Воды-йы. Биазырты Стелла, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ӕнтыстджынӕй рацыдысты конкурс. Фидӕны курсанттӕ ныр сӕ ахуыр адарддӕр кӕндзысты Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Бадзырды фӕлгӕтты ахуыры фӕстӕ уыдон ӕрыздӕхдзысты райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ сӕ службӕ адарддӕр кӕндзысты мидхъуыддӕгты органты. Абитуриентты арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Мидхъуыддӕгты министрады хаххыл Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ цӕуын чи сфӕнд кодта, уыдонӕй дыууын ӕртӕ абитуриенты конкурс рацыдысты ӕнтыстджынӕй. Фидӕны курсанттӕ дыууӕ къуырийы фӕлварӕнтӕ лӕвӕрдтой цалдӕр предметӕй ӕмӕ нормативтӕ физикон цӕттӕдзинадӕй. Уымӕй уӕлдай ма сӕ мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ паддзахадон ӕдасдзинады комитеты рацӕуын хъуыд сӕрмагонд басгӕрст. Афтӕ ма сӕ рацӕуын хъуыд психодиагностикон басгӕрст ӕмӕ медицинон къамис. Ацы аз нӕ абитуриенттӕн Уӕрӕсейы уӕлӕмхас ӕртӕ бынаты рахицӕн кодта Воронежы юридикон институты. Мысанмӕздӕхт бынӕттӕ хицӕн ӕрцыдысты мидхъуыддӕгты министрады Санкт-Петербурджы ӕмӕ Краснодары университеты, Орловы юридикон институты ӕмӕ Ростовы юридикон институты. Ныр абитуриентты бахъӕудзӕн ӕвзонг хӕстоны курс рацӕуын. В настоящее время ведется работа по сбору пакета документов, необходимых для студентов. Далее ребята будут проходить курс молодого бойца в Центре профессиональной подготовки МВД, где они будут также проходить правовую подготовку, служебную, строевую, физическую подготовку. С ними будут работать наиболее подготовленные сотрудники министерства, чтобы они в дальнейшем приехали уже на места учебы максимально подготовленными. Курсанттӕ ахуыр кӕндзысты боны ахуыры хайады фондз азы. Ацы рӕстӕджы уыдон цӕрдзысты ӕмӕ ахуыр кӕндзысты паддзахады хардзӕй. Бафысгӕ бадзырдмӕ гӕсгӕ уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕстӕ уыдон ӕрыздӕхдзысты фӕстӕмӕ ӕмӕ службӕ кӕндзысты республикӕйы мидхъуыддӕгты органтӕм. Выпускники 2024 года, которые приедут уже в конце августа, с ними будем уже рассматривать места работы по факту. То есть в данный момент еще не определено, куда они будут конкретно устраиваться на работу. Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты хуссарирыстойнаг абитуриенттӕ сахуыр кӕныны фадат фӕзынд. Дыууӕ фарастӕм азы Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрадты ӕхсӕн бафысгӕ бадзырды фӕстиуӕгӕн. Четхъуты Регина, Медойты Ринат, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн фидӕн азы кӕрон. Нырыккон домӕнтӕ хынцгӕйӕ арӕзт цӕуы дыккаг астӕуккаг скъола. Уый дӕргъвӕтин рӕстӕг уыд аварион уавӕры ӕмӕ ныр инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты арӕзт ахуырадон уагдонмӕ ахуырдзау фӕсивӕд цӕудзӕн райзӕрдӕйӕ. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Ацы бонты кусджытӕ ӕрывнӕлдтой скъолайы арӕзтадӕн бындур ӕрӕвӕрыны куыстытӕ. Ахуырадон уагдоны арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компани «Мегаполис»-ты специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы куыстытӕ бакӕнынӕн бахъӕудзӕн мӕйы бӕрц. Уый фӕстӕ та ӕрӕвналдзысты фыццаг уӕладзыджы арӕзтадмӕ. На данный момент находимся на стадии возведения стен из подвала, монолитных стен. Дальше будем уже планируется отсыпка котлована до отметки пола подвала планируется. Также на днях планируем поставить башенный кран. Тем самым работы у нас намного ускорятся во времени. Цыппаруӕладзыгон бӕстыхайы фӕзуат уыдзӕн 4000 ӕмӕ рдӕг квадратон метры ӕмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн 440 адӕймагӕн. Проектмӕ гӕсгӕ ам арӕзт ӕрцӕудзысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хатӕнтӕ ахуыры процесс ӕмӕ уроктӕн ӕддейӕ архайд сорганизаци кӕныны нысанӕн. Бӕстыхай эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 2025 азы кӕрон. Ныры рӕстӕджы объекты кусынц техникӕйы иуӕг ӕмӕ 12 кусӕджы. Отставаний на данный момент нет никаких. Рабочих приблизительно две бригады по 6 человек бетонщиков. Завоз материалов никаких проблем с временем доставки тоже. Дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ног бӕстыхай арӕзт цӕуы раздӕры кӕлӕддзаг корпусы бынаты. Ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ хӕст цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар Никарагуа ӕмӕ Венесуэлӕйы республикӕйы минӕвар Козаты Нариманимӕ ацыдысты Каракасмӕ. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ делегацийы уӕнгтӕ Никарагуайы хайад райсдзысты Сандинистон революцийы уӕлахизыл 45 азы сыхӕсты цытӕн цытджын мадзӕлтты. Аэропорты Хуссар Ирыстоны ӕддагполитикон ведомствӕйы сӕргълӕууӕгыл сӕмбӕлдысты Венесуэлӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Сергей Мелик Багдасаров ӕмӕ Венесуэлӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Периодикон мыхуыр рафыссыны кампани ис йӕ тӕмӕны. Банысан кодта агентаг агентад Югосетпечать-ы хистӕр Саулохты Зоя. Ныры дуджы адӕм кӕд информаци фылдӕр социалон хызӕгтӕй базонынц, уӕддӕр газеттӕ ӕмӕ журнӕлттӕ нӕ сафынц сӕ актуалондзинад. Уым вӕййы бирӕ цымыдисон ӕрмӕг, кӕцы мыхуыр ӕрцӕуы ӕрмӕстдӕр газеты фӕрстыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Райдыдта 2024 азы дыккаг ӕмбисӕн паддзахадон периодикон мыхуырад рафыссыны кампани. Агентад Югосетпечать-ы хистӕр Саулохты Зояйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бынӕттон газеттӕ Хурзӕрин, Южная Осетия, Республика ӕмӕ журнал Фидиуӕг, афтӕ ма цӕгатирыстойнаг периодикон мыхуырадӕн дӕр рафыссӕн ис ацы азы фӕудмӕ. Хурзӕрин 801 экземпляры, Южная Осетия 1600-ы, Республика 1017 экземпляры, Фидиуӕг фӕндзай экземпляры. Ныридӕгӕн нӕм периодикон мыхуыр рафыссыны кампани ис йӕ тӕмӕны. Арӕх мах райсӕм куырдиӕттӕ, ӕнӕхъӕн коллективтӕй дӕр, зӕгъы Саулохты Зоя. Газетты аргъ нӕ фӕивта ныр цалдӕр азы ӕмӕ сӕ рафыссӕн ис раздӕры ӕргътыл. Ӕргътӕ фӕстӕмӕ сдавта 330 Хурзӕрин дӕр ма, Южная Осетия дӕр, Республика 198 90 та Фидиуӕг. Ӕхсӕз мӕйӕн ӕргътӕ ӕппындӕр не схӕцыдысты редактортӕ дӕр, редакцитӕ ма аслам у тынг сӕ иннӕ газеттӕм абаргӕйӕ. Саулохты Зоя ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, бынӕттон ӕмӕ цӕгатирыстойнаг газеттӕй ӕмӕ журналтӕй дарддӕр ма рафыссӕн ис уӕрӕсейаг мыхуыр дӕр. Фыссӕм алцӕмӕн дӕр. Мӕнӕ цыдӕриддӕр каталогты, уырыссаг каталогты, уыдон иууылдӕр фыссӕм. Бацу ма алцыдӕр рафысс, цыдӕриддӕр мӕнӕ рафыссынц ахӕмтӕ. Ма дзы ис ахӕм адӕм дӕр, кӕцытӕ фыссынц, ЗОЖ-тӕ фыссынц, аргументы и факты фыссынц. Республикон периодикон мыхуыр рафыссӕн ис ӕрдӕг азмӕ, ӕнӕхъӕн кварталӕн ӕмӕ иу азмӕ. Уымӕй уӕлдай ма сын рафыссӕн ис цыфӕнды регионы дӕр. Уый тыххӕй бахатын хъӕуы посты службӕмӕ кӕнӕ газеттӕ уӕйгӕнӕн киоскмӕ, науӕд та постхӕссӕгмӕ. Джиоты Оксана, Остъаты Зауыр, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы спортсменкӕтӕ хайад исынц Налцыччы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнрегионалон турниры стъолы теннисӕй. Ерыстӕ хорз фӕстиуджытӕ равдыстой кӕстӕр кары спортсменкӕтӕ Габуты Илона ӕмӕ Лалыты Аза. Уыдон тыхджындӕр спортсментӕ ӕхсӕн бацахстой раззагон бынӕттӕ. Турнирмӕ хайад исынц хистӕр кары спортсменкӕтӕ Къуылыхты Зӕринӕ, Касрадзе Майя, Тедеты Алинӕ, Цыхуырбаты Иринӕ ӕмӕ Кокойты Аманда. Сӕ тренертӕ сты Джиоты Мириан ӕмӕ Уалыты Иринӕ. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕфтӕсӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ цӕстчысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 32, ӕхсӕвы 2 градус. Ивгӕ цӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ цӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30, ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ цӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 31, ӕхсӕвы 2 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.